Duit habis balik dio. Iya, kagek. Koordinasi kamu kan, mama ini kan. Ya, dio tu biaso dio kalau katek duit, balik dio tu. Dio ado, langsung lapor sini ya, Pak? Iya, jelas kan, uang yang ado. Putusan terakhir di hakim itu. Di hakim putusan terakhir. Tahun 96 lahir ya? Febriani. Ngelapor apa gitu sini? Apa, Mas? Ngelapor apa gitu? Apa motor? Motor? Iya. Ngapa motor? Pakai adek. Cak mano cerita? Kan kunci motor tu kan di rumah. Adek tu makenyo tanpa pengetahuan saya, tanpa dio ibarat tu apo, ngomong lagi, langsung make bae. Lah berapo hari dak balik dio. Motor siapa ini? Hah? Motor siapa? Motor saya. Sering gitu? Sering. Tapi yang sering tu motor orang tua, karena yang motor saya ni jarang saya guna ke ini. Pinjemi. Saya pinjemi. Motor orang tua tu dijualnya apa? Dijualnya udah berapa kali? Berapa kali lah dijual? Udah sering lah pokoknya. Motor, HP. Sudah nyual HP, motor, balik dia? Yo, seada katek duit balik dia, 3 hari balik dia katek duit. Untuk apa digunakannya? Nah, katanya guna apa, main game. Online? Game online itu. Soekarno Hatta, ya, lewat Soekarno Hatta. Sudah sempat kita cari? Dah sudah. Kemana bae kita cari? Lewat jalan bukit itu, apa, ke daerah Jakabaring, ke belakangnya. Deket Dua Ulu. Lewat situ. Kita sempat telepon? Bang Lebar Daud. Dak katek HP dia, Pak. Dak katek HP dia. Iya. Tadi kalau belum. Begawe apa ya? Dia tu apa, begawe damkar. Oh, tapi males-malesan dia tu. PNS honor? Honor juga. Kalau nak begawe tu dia tu pengennyo bawa duit tu banyak terus cak tu nah. Sejak kapan yuk kecanduan game dia? Nah, dah lama juga sih semenjak dia begawe di damkar ini. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.